Fàilte air ais, Clas a Còig. 'S e Diardaoin a th' ann an-diugh, mar sin 's e an-diugh an dàrna leasan againn air an novel study againn, The Ice Sea Pirates, an leabhar a tha sinne a' leughadh air getepic.com. An-diugh, ma-thà, tha sinn a' cumail a' làrain ris na bha sinn a' dèanamh Dimàirt, agus ag ionnsachadh barrachd mu chànan samhlacha. Cò as urrainn cuimhneachadh dè na trì rudan a bha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn Dimàirt? Cuimhne agaibh? Pearsannachadh, gnàthasan-cainnt na Beurla, agus am fear mu dheireadh, aillseachadh. Anns a' Bheurla, personification, idiom agus hyperbole. An-diugh, ma-thà, 's e trì rudan diofraichte gu dearbh a tha sinne gu bhith a' dèanamh. Tha sinn an-diugh ag ionnsachadh mu dheidhinn oxymoronan, fuaimealas agus uaim. Tha sibh eòlach air uaim mar-thà, rinn sinn sin, nach do rinn? Bidh cuimhne agaibhse aig àm nan Dàmhair an-uiridh ann an Clas a Còig, bha sinne a' sgrìobhadh bàrdachd is dàn le uaim ann. Ann an uaimh uabhasach, bha fuaim neònach ann. U, u, u. Nuair a tha an aon fhuaim a' nochdadh uair is uair, sin a th' ann an uaim. Ann am Beurla 's e alliteration a th' ann. So nì sinn sin an-diugh. Cuideachd fuaimealas, fuaimealas. Facal neònach a tha mu dheidhinn fuaimean. Anns a' Bheurla 's e onomatopoeia a th' ann. Chan e cànan samhlachail a th' ann am fuaimealas, it's not figurative language. Ach 's e onomatopoeia, 's e rud neònach mu dheidhinn, 's e faclan, agus an dòigh a tha thu ag ràdh an fhacail, 's e sin an fhuaim a tha am facal a' ciallachadh a dhèanamh, ma tha sin a' dèanamh ciall. Mar eisimpleir, ringing. Ring, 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 ring. Oh, duilich, phone is ringing. Took a phone. Ring. The way you say the word is the way the word sounds like. 'S e sin fuaimealas, agus tha iomadh eisimpleir aig Frida Nilsson anns na caibideilean a tha sinn a' leughadh an-diugh. Agus oxymoronan, bidh fios agaibh le bhith a' coimhead air am facal gu bheil x agus y ann. Chan e facal Gàidhlig a tha sin. Cha b' urrainn dhomh Gàidhlig a lorg airson sin, mar sin ach cheart cho math dhuinn a' Bheurla a chleachdadh. Oxymoron. Chan ann mu dheidhinn daoine a tha faoin, no nach eil Greek a tha sin, ach oxymoron. Ann an abairt, bhiodh e a' ciallachadh dà rud a tha a' ciallachadh rudan gu tur eadar-dhealaichte ach tha iad air an toirt còmhla. Mar eisimpleir, I sat beside the icy fire. An icy fire. A fire can't be icy. If it's icy, it's not fire. So oxymoron, dà rud a tha a' ciallachadh rudeigin gu tur eadar-dhealaichte air an cur còmhla. Tric chì thu oxymoronan air am mìneachadh as something which cancels out itself. Icy fire can't be there together. The bright darkness. You can't have bright darkness. Chan eil sin a' dèanamh ciall. So sin a th' ann an oxymoronan. Cuimhne agaibh dè bha fuaimealas a-rithist? Onomatopoeia, brag! An fhuaim den fhacal a' dèanamh an aon rud leis a tha e ag ràdh, agus uaim, tha sibh cho eòlach air uaim mar-thà. 'S e Clas a Còig an clas as ciallaiche san t-saoghal. Cuimhne agaibh air sin? So siud a tha sinn a' dèanamh an-diugh, ma-thà. Ag ionnsachadh a-rithist barrachd mu chànan samhlachail, tha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn oxymoronan, fuaimealas agus uaim an-diugh. Agus mar a bha, is urrainn dhomh cànan samhlachail aithneachadh. Math dha-rìribh, cuiridh mi am bòrd gu aon taobh an-dràsta agus leum sinn a-steach dhan leabhar. Feumaidh mi ràdh gun robh an fhear as duilghe ri lorg, b' e fuaimealas a bh' ann, agus gach trip a nochd facal nach robh mi cinnteach mu dheidhinn, bha agam ri ràdh uair is uair e, an e fuaimealas a tha sin? Oir uaireannan chan eil sinn fhìn cinnteach. So lorg mi shuddered. Shuddered. Oir tha mise den bheachd fhad 's a tha thu ag ràdh shudder, tha an fhuaim dìreach mar an rud a bhios tu a' dèanamh. Shudder. Den bheachd gu bheil mi ceart no ceàrr leis sin. Rang, oir tha rang a' tighinn bho ring, agus tha sinn a' cluinntinn leis an dòigh a tha mi ag ràdh, nach e? Ring, rang, an aon rud a th' ann. Crack, coltach ri brag sa Ghàidhlig, crack agus cracked, cleachd Frida Nilsson anns na caibideilean a tha seo. Scraping. Dè ur beachd mu dheidhinn scraping? Scraping. Nach sin an fhuaim a bhiodh ann? Dìreach feuch gun e fuaimealas a tha sin. Agus spat. 'S toil leam sin. Spat, uill, tha toil. Ach 's e fuaimealas a th' ann, nach e? An dòigh anns a bheil thu ag ràdh an fhacail spat. 'S e sin an fhuaim a bhiodh ann nan robh thu a' dèanamh smugaid. Bhiodh sin ceart, nan robh thu a' dèanamh an rud. Agus am fear mu dheireadh a lorg mi, agus 's dòcha nach eil sibh ag aontachadh leis sin, lorg mi ink-blotched. Ink-blotched. Dè ur beachd air sin? Blotch. Mar splodge. Nan robh cuideigin a' sgrìobhadh, agus cuimhnichibh aig an àm nuair a tha seo a' sgrìobhadh, chan e pinn beag a bhiodh aca mar a th' againne, ach pinn le inc ceart na broinn. Blotched. Dè ur beachd air sin? Siud na h-eisimpleirean a lorg mi anns na caibideilean a tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn an-diugh, agus a-rithist tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn iomadh caibideil. Tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn caibideil 36 gu caibideil 40. So leis gun robh mi a' bruidhinn ribh mu dheidhinn fuaimealas, fuaimealas mar-thà, bruidhnidh sinne fhad 's a tha sinn a' dol air adhart air oxymoronan. Cuimhne agaibh gu bheil oxymoron nuair a tha dà rud a tha a' ciallachadh rudeigin gu tur eadar-dhealaichte o chèile, às àicheadh, opposite o chèile, tha iad a' cur còmhla, agus cuideachd fuaim, agus tha fios agaibhse gur e alliteration a tha sin. Ceart? Ceart ma-thà. So aig toiseach caibideil 36, air duilleag 257, sin far an leum sinne a-steach. Tied to the wall, I waited, listening to the muffled ring of picks down in the underworld. I shut my eyes and tried to imagine which of those picks was Miki. Was it the one with the regular strokes like a clock, or the slower one that seemed to pause for thought between each stroke, or the one where each blow of the pick bounced so that it sounded like a double strike? The pirates sitting by the wall seemed bored. They yawned and exchanged occasional remarks. Apparently, guarding children at the mine was beneath them, and they longed to be back with their companions in the Snow Raven. What they wanted more than anything was to be at sea, but they'd have to wait, of course, until the ice broke up. An do mhothaich sibhse fuaimealas sam bith eile an sin? Dè ur beachd? Dè mu dheidhinn pick? Pick. An e siud an fhuaim a bhiodh ann? Dè ur beachd? Anns an dòigh anns a bhithinn, tha mi an dùil gur e p a bhiodh ann. Ach, tha mi dìreach a' smaoineachadh, you know, rudeigin air do chraiceann, is bha thu ag obair air, pick mar sin, chan e p an fhuaim a bhiodh ann an uair sin. Tha e inntinneach, nach eil? Agus tha e inntinneach cuideachd mar nach eil mi fhìn cinnteach air na tha mi ag ràdh. Dè ur beachd fhèin, a bheil mi ceart no a bheil mi ceàrr? Regular strokes air a' chloc. Do you think, nuair a tha na làmhan air spògan air cloc a' dol mun cuairt, an e stroke, stroke, an e? Dh'fhaodadh nach e. Tha e inntinneach, nach eil? Ach tha rudan mar sin a' còrdadh rium, gun fheuminn-sa a ràdh a-mach uair is uair gus am bi mi fhìn cinnteach. Seo eisimpleir de dhuan. Èist sibh fhèin air seo. Tha sin air duilleag 258. Agus rud mu dheidhinn inntinneach mun fhuaim a tha seo, chan e daonan fhuaim aig toiseach faclan a th' ann. Èistibh ri seo. I swallowed. I felt faint. I saw nothing but darkness. A darkness imprinted with images of small children with pale cheeks and broken backs. So bha iomadh eisimpleir de dh'fhuaim an sin, nach robh? I felt faint. Broken backs. Darkness, darkness. Ach an do mhothaich sibh rud sam bith eile a bha am broinn nan fhaclan? Imprinted with images of small. Chan ann aig toiseach an fhacail, ach às dèidh an fhacail. An do mhothaich sibh sin? So rud sin, rud mu dheidhinn fhuaim, chan fheum e daonan a bhith aig an toiseach, ach dh'fhaodadh gu bhith am broinn nam faclan a tha iad ag ràdh cuideachd. Seo fuaimealas a-rithist, tha mise an dùil co-dhiù. I shuddered and looked at the minecraft. Minecraft. I shuddered and looked at the mine shaft. The black throat had swallowed children in the morning and coughed them up when they'd finished their task. I looked at Dove. Dè ur beachd air sin? Shuddered, an e fuaimealas a th' ann no nach e? Chan eil mi fhìn cho cinnteach. Agus abair thusa pearsannachadh an sin, nach robh? Gun robh a' bheinn comasach ri chlann a chlugadh, ach gu dearbh, tha fhios againn nach b' urrainn, oir 's e meadhan a th' ann, chan e duine a th' ann. Mar sin, 's e pearsonachadh a tha sin, nach e? Sin aig bonn duilleag 259. Neither of us said any more. We sat in silence, listening to the ceaseless sound of the subterranean picks and the drivel being talked by the miserable pirate guards. The man sitting half asleep by the shaft had woken up and was cleaning his nails with a rusty knife. Anns a' chiad sentence a bha sin, cò an fhuaim a bha sibh a' cluinntinn uair is uair? B' e S a bh' ann, nach robh? We sat in silence, listening to the ceaseless sound of the subterranean picks. S. Dè a' bhuaidh a tha sin ort, saoil? Dè a' bhuaidh a tha sin ort? What effect does that have on you as a reader? Dè ur beachd? We sat in silence, listening to the ceaseless sound of the subterranean picks. S, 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 s. A bheil e ag iarraidh ort a bhith ag èisteachd na bu dhlùithe ris, no a bheil e a' dèanamh ciùin dhiubh? Tha e inntinneach sin, nach eil? Oir 's e fuaim rudan a chleachdas iomadh ùghdar agus gu sònraichte bàird, ach carson? Siud a' cheist agam dhuibh an-diugh. Gu luath 's a tha dòrtadh, seo duilleag 262. Sin i fhèin shìos anns a' bheinn fhathast. I was growing impatient. I wanted to see Mickey come up with the lift. I wanted to talk to her and know if her back was holding up. The next time the bearded pirate hauled the wooden cage up from the depths, it still wasn't Mickey, but a tall, gangly girl of about 12. Instead of shoes, she had rags on her feet, and her jacket was a peculiar striped thing that looked like half a plucked bird. An do mhothaich sibh oxymoron idir an sin? Cha do mhothaich na mise, ach anns a' chiad loidhne, I was growing impatient. Chan urrainn dhut grow impatient, an urrainn? Ach aig an aon àm, chan e oxymoron a th' ann, oir growing agus impatient, chan eil iad cho diofraichte sin, they're not the opposite of themselves, are they? Chan e. Ach 's e metaphor a tha sin, nach e, oir tha thu a' cur ri chèile faclan nach bu chòir a bhith ri chèile. Gluaisidh sinn air adhart. Ah, sin a' chiad latha a-nis aice aig toiseach caibideil 37, 37, Little Sister. It was the night outside, and the sky was as black as snow. The sky was as black as snow. The stars that looked down on our silent procession were a beautiful scattering of thousands of small lights. Dè mhothaich sibh an sin? The stars that looked down on our silent procession was a beautiful scattering of thousands of small lights. A-rithist, nach e? Chleachd Frida an aon fhuaim an sin a-rithist. Saoil carson, agus a-rithist an aon cheist, dè a' bhuaidh a th' aige sin ort mar leughadair? The sky outside was as black as snow. Oxymoron, as black as snow. Dè an dath a th' aig sneachd? Geal! Geal agus dubh, opposites of one another. Mar sin, lorg sinn oxymoron. Woohoo! As black as snow. 'S e samhla a tha sin, nach e, or like as, tha fhios againn gur e samhla, simile a tha sin. Ach black as snow, chan eil sin a' dèanamh ciall gu dearbh. Math fhèin. A' gluasad air adhart a-rithist, agus tha mise den bheachd gun do lorg sinn oxymoron eile a tha seo. Seo air duilleag 207. Gu mo dheireadh thall, gu fortanach, tha seo Siri agus Mickey ri chèile. She was worn and wasted in the way a piece of driftwood is scoured dry and white and brittle made at sea. She put her gun on the bed, doused the lamp on the small table beside her, and lay down. She gave several deep sighs. There was a sadness in those sighs, a sadness without end. Dubh a tha sin, bha sibh a' cluinntinn? Fear sleeps with a gun in its bed, I thought. Who would have thought that Whitehead's daughter was the sort to sleep with a gun. I lay for a while, blinking at the roof and trying to comprehend the incomprehensible. Trying to comprehend the incomprehensible. Trying to understand the ununderstandable. A' feuchainn ri tuigsinn rudeigin nach urrainn dhut a bhith a' tuigsinn. 'S e oxymoron a tha sin. Comprehensible agus incomprehensible are opposites, ach tha Frida air an cur còmhla. Mar sin, 's e oxymoron a th' ann. Dè ur beachd mu dheidhinn Dove mar charactar? Dè ur beachd mu deidhinn? Smaoinich air an fhiosrachadh a fhuair sinn mu deidhinn. Tha fios againn gu bheil i os cionn cùisean anns a' bhfeadhainn. Tha fios againn gun èist i na spùinneadairean mara bithidh. Tha fios againn gur ise a bhios am boss, oir tha iadsan a' coimhead suas rithe, tha i a' faighinn deagh bhiadh, rudan mar sin. Ach sin i. Tha coimhead às dèidh duine òga, aonarach, ach a bheil i snog còir, 's dòcha? Dè bha i ag ràdh? Thalla dhan leabaidh, feumaidh sibh a bhith deiseil airson a-màireach. So fhuair sinn iomadh pìos fiosrachaidh an-dràsta mu dheidhinn Dove. Dè ur beachd mu deidhinn? Len fhìrinn innse, cha do leugh mi an còrr den leabhar, ach tha mi beò an dòchas gun cuidich ise Miki a' faighinn air falbh. Nuair a leugh mi mu deidhinn an toiseach, bha mi gu dearbh an dùil gur ise Hannah, piuthar Frederick, ach an uair sin fhuair sinn a-mach gur ise nighean Whitehead. Neònach, nach eil? Dè ur beachd mu deidhinn mar charactar? Gluaisidh sinn air adhart ma-thà. Tha sinn a-nise air 274. Tha Miki còmhla ri Siri a-nis ag obrachadh anns a' bheinn. My heart turned as we began to move. The lift dropped quickly and endless lengths of blackness flashed before my eyes. Endless lengths of blackness flashed before my eyes. Tha fios againne far a bheil i. Tha i a' dol sìos lift gu mèinn guail. Endless lengths of blackness flashed past my eyes. 'S e oxymoron a tha sin. Blackness and flashing. Opposites. Chan urrainn dubh a bhith a' priobadh no boillsgeadh, oir chan e solas idir a th' ann, 's e dorchadas a th' ann. Mar sin, oxymoron eile. Gluaisidh sinn air adhart. Seo deireadh caibideil 39. Leughaidh mi a-mach a' chaibideil mu dheireadh a tha sin. Aig an-dràsta, aig an àm a tha seo, tha Siri, bidh ise an tè mu dheireadh a bha deiseil, oir bha fhios againn dè bha a' tachairt gu Miki. Agus tha i air a bhith a' lorg am pìos guail as cruaidhe, agus tha i còmhla ri Whitehead. But that wasn't all. In the middle of the room stood a weird contraption that actually did remind me of a binnacle. A big binnacle with a long wooden arm attached and harnessed between two shafts of the arm, and this is no word of a lie, was a wolf. A real white wolf with patches over its eyes. It was in an awful condition, undernourished and with fur, and its fur dull. In fact, its fur was rubbed away in places and there were sores on its skin. There it stood, quite still and silent. I could easily have taken it for a stuffed animal if I hadn't seen the rise and fall of its belly as it breathed. An do mhothaich sibh am fuaimealas a bha sin? An e an aon fhuaim a bha a' ruith tro na pharagraph? Cha b' e ach diofar fuaimean, nach robh? A big binnacle, arm attached, a wolf, there was a wolf, a real white wolf, sores on its skin, still and silent, belly breathed. Smaoinich a-nis, bha mi a' faighneachd oirbhse roimhe dè a' bhuaidh a bh' aig am fuaimealas s oirbh. A-nise, dè a' bhuaidh a bh' ann nuair a dh'atharraich an fhuaim anns an fhuaimealas? Dè ur beachd? 'S e ruitheam a bh' ann, nach robh? Sin a tha mise den bheachd co-dhiù. An ath sheachdain, an t-seachdain mu dheireadh air an novel study againne, tha sinne gu bhith a' bruidhinn mu dheidhinn cuspairean an leabhair seo, themes of this book. Agus dìreach gus toiseach rud a chur, no dìreach gus an tòisich sibhse a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn, leughaidh mi a-mach dhuibh a' chiad pharagraf bho thoiseach caibideil 39. Captain Whitehead. When I think about it now, I don't know how we found the energy to fill Miki's basket again. She told me it wasn't the first time that bigger children had stolen her coal. I remembered the stories I used to tell Miki when we lay in the pull-out bed at home. Stories about a man who used children as if they were animals. But what I didn't know then was that Whitehead's mines transformed children into animals. We were no longer children, but animals that moved on three legs, ate from bowls, and looked out for no one other than ourselves. Fear de na cuspairean a tha air a bhith a' ruith tron leabhar sin, nach e? Smaoinichibh air sin nuair a nì sibh an leughadh agaibh seo an ath-sheachdain. Agus dìreach am pìos beag leughaidh a chuireas crìoch air leasan againne an-diugh. Seo deireadh caibideil 4, nuair a tha Siri agus Whitehead ri chèile. My friend, what I mean is, can you tell me what will happen to him? I asked. Whitehead had collected the dust in one hand. In the other, he was holding one of his many pieces of paper and studying it. He gave it the briefest of looks. Your friend, he said, Bractor has made him an offer on my behalf, but he's obviously stubborn. He sighed. It's a pity, because Bractor says he'd make a good pirate, strong, brave. Not all are made of the right stuff these days. He has until morning to make up his mind. He hesitated for a moment and appeared to be thinking about something else while he looked at me. Then his face lit up and he said, It was nice to talk to you. Whitehead. An do mhothaich sibh gun robh aon oxymoron eile ann a shin? Bha Ceit air a' phìos phàipeir a bha sin agus thuirt i, he was studying it. He gave it the briefest of looks. Studying, briefest of looks. Chan urrainn sin a bhith, ged a tha. Ma tha thu studying rudeigin, feumaidh tu ùine a chosg coimhead air gach facal. Ach ma tha thu dìreach a' cur sùil luath air, chan eil thu gu dearbh ga rannsachadh, you can't be studying it. Mar sin, oxymoron mu dheireadh an-diugh. Dè tha gu bhith tachairt aig deireadh an leabhair? Ciamar a tha Siri agus Mickey gu bhith faighinn às an staing aca agus dè mu dheidhinn Frederick? Ò, an t-eagal orm mu Frederick gu dearbh. Ò, tha mòr nach eil sinn aig an deireadh, ma-thà. Chan eil ach naoi caibideilean ri dhol, chì sibh an sineach, agus gu dearbh, an ath sheachdain, nì sinn na caibideilean a tha sin, Dimàirt agus Diardaoin, agus gu dearbh clas a còig, bidh sinn deiseil leis an novel study againn an uair sin. Bidh cuimhne agaibhse an-diugh gun robh sibhse ag ionnsachadh mu oxymoronan, mu dheidhinn fuaimealas agus mu dheidhinn fuaim, agus tha sibhse air a bhith ag aithneachadh cànan samhlachd. Tapadh leibh airson a bhith còmhla rium agus chì mi sibh an ath sheachdain. Toodaloo!